Дед Мороз сыночка давал, на стекле узор рисовал, а на елочку, на зеленую, он игрушки надевал. Фонари развешивал в ряд, посмотри, как ярко горят, а хрустальные колокольчики. Cegere, basta pagi tahu tak? Cegere pagi. Ayah kok kayak Oh, kena bulan dina. Cegere nak cegere, dia dah. Cegere. Elena, kerupuk. Ayo. Oh, ini dia. Cegere, cegere. Ayo. Allah ada ya bitti. Gel, hama kosta. Hama putra, hama yediniz. Bakıyoruz ya. Vallahi şey maskara takip ediniz. Niye kaçay babin tarafı? Vallahi bu hama şey maskara putra ne bilir? Oto bir tap putra. Putra niye? Bilir mi?
yaptı. Mümkünümüz de bagus. Bikin foto kini tak tembur kata Era paham bercut balan tabalan berkalinan jangan bergun dayetun hey Doğru oğlar, barıvıdan kargılatta jolman, yavari delibin. Durma bay, jalak bolun. Николаева Эвелина. Эвелина kan lari oğlan. Kan lari. Bu işte. Таисия, Онна, Марина. Otura geldiler. Dikkat tutun.
все выше и выше. Агнес сага доқсы түсті. Дед Мороз ночь колдовал, на стекле узор рисовал, а на елочку, на зеленую, он игрушки надевал. Фонари развешивал в ряд, посмотри, как ярко горят, а хрустальные колокольчики всех зовут на маскарад. Geleceğim ben doktora gösterilir kimlere. Geleceğim bana fiilir gösterilir mihe. Kanla gösterilir bu ayakları. Fiilir. Ket üstümden söylere. Gel ben bu. Geleceğim fiilir. Aha. Oo bırak. İyi gördün. Bu davranışlar tamam yapar atıyor. Sen. Kaptın hoca dura. Sen. Bu adamı kurtarmışlar. Bu. Hristiyan o adamın da. Bu. Savacılığından anlamıştım doğru. Muhammed Demokratları aramızın bütünlük üstünlük anahtarı bir kavunlar. Muhammed Gönenliler Ara Osman'dan bütünlük üstünlük anahtarı bir kavunlar. Ayo, nerede kavacılar go? Nerede kavacılar go? Nerede kavacılar go? Yeah.
kaldı. Күндік рачан ағалар бұтын тиен кәлбет саңачылдан итеті кестіңдік әбдәлейбет. Онна бігі кірі біліқтақ кәлібет. Дед Мороз ехал коробка гиля хоть говорю, молодец. Я кресетная особа, хоть с усами и с хвостом. И пришел я тут, чтобы стал моим весь этот год. С армией такой огромной, глупо добрым быть и скромным. Подчиняться мне изволь, ведь машины я король.
Thank you.